the builder of the church ti hi hmasa bik ah chim ka duhmi si. Aho nih dah Khrihfabu hi a ser i a thawk i a sak i ho nih hin dah Khrihfabu hi a thawk? Who is the founder of the church? Who is the builder of the church? Aho hi dah Khrihfabu founder a si i ho hi dah Khrihfabu a derhtu a si ti hi tuzaan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Caang hleiriatnak na zoh a si siahcun Jesuh nih I will build my church tiah a ti i Khrihfabu a derhtu hi I will build my church a titu Jesuh hi founder of the church a si i Khrihfabu a thawktu le a derhtu le Khrihfabu founder cu hodah si tiah cun ahohmanh si lo, amah Jesuh hi Khrihfabu a derhtu founder cu a si ti hi a hmasa bik ah tuzaan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Kawlram lawng si loin ramdang tampi zongah a ummi cu a tam cem cu Kawlram ah si lai dah ti ka ruah i hodah nan founder si ti si. Founder kan um. Nan Khrihfabu founder hodah si ti si. Kan Khrihfabu founder cu Matthew si an min ngai chim cu rem lai lo ca mu. Kan Khrihfabu founder cu Matthew khan an theih mi min khan a san hei thu ko lai. Kan Khrihfabu founder cu Matthew si, Joseph si, Luke si tiah kan aw ni cu founder founder tiah kan ti hna. Pathian minung hna zeitindah Khrihfabu founder ah hin kan i chiah ngam? Ho nih dah Khrihfabu cu a sak i a derh? Jesuh nih pei I will build my church a ti ko cu. Khrihfabu a derhtu le a satu le a thawktu cu not you, not Matthew, not Mark, not Luke, but Jesus himself is the builder of the church. Amah Jesuh bakbak hi Khrihfabu a thawktu le a derhtu cu a si ti hi tuzaan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Hallelujah! Cucaah cun Khrihfabu chungin a um tikah hin aho nih dah an sakmi si, ho nih dah an derhmi si ti kha na run philh hrim lai lo i hi Khrihfabu hi hohmanh nih derhmi si lo i amah Jesuh bak nih a derhmi le a sakmi Khrihfabu kan si ti theih hi a biapi taktak. Jesuh nih Khrihfabu a rak derh ah hin zeitluk in dah a tha baat i zeitluk in dah a re theih ti tawi tein ka vun chim ta hna lai. Khrihfabu cu inn pungsan in Baibal nih voi tampi a langhter caah inn pungsan in ka langhter ve si ahcun nannih cu Pathian ṭha i ramdang ah nan ra i nin nan chairman pa inn ah ka va kal i inn ka caw e ti inn ka zoh i a ṭha taktak. Nan ka hal lomi cu zeitik ah dah makha na inn tung kha na put tiah ka hal lo. Atu nan umnak nan inn nan nan cawk ciomi inn hi ahohmanh inn tung pumi nan um lo. Zeikar i zeitik ah sakmi na si ti cun nai hngelh kar ah Mirang pawl nih an sak dihmi inn ah a ummi nan si. Lai lei inn kan rak sak lio ahcun kanmah bak nih kan liang her kok dihlak in rak put i sak si. Lai lei inn sak a rak har ning cu Lai zali ko ko pe 24 sau pipi minung pali nih kan i zawn i Lai lam thing lak bak ah kan liang her hi a kok dih hi a car dih cu tuk cun Lai lei upa deuh nih cun Lai lei inn sak a har ning khan an theih ko le. Inn thing in fate kan sak hmanh ah khat tluk khan a har i Jesuh nih hin a Khrihfabu a rak derh i a rak sak ah hin zeitluk in dah a re thei ti hi tawiten vun chim ka duh i a Khrihfabu a derhnak ah hin a thlan a chuak ciammam i a sak lai hi a har tuk caah Gethsemane dum ah thla cam i a thawk hlan ah hmanh ah hin a thlan hi thisen in a luang ee ti. Zeicahtiah cun Khrihfabu a derh lainak le a sak lainak i a retheihnak vialte kha a hei hmuh chung tikah a ngam bak ve lo i a hei hmuh chungmi nih khan a thlan a chuahter i a thlan a chuah hmanh ah thisen in a thlan a chuak ee ti. Thla cammi cu ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak law ka duh ko ee ti sihmanhsehlaw na ka khinhmi a si siah cun keimah duh si lo nangmah duh si ko seh tiah ti hrai a timi kha Jesuh nih a din hnga dingmi biaceihnak le Jesuh nih a din hnga dingmi teminnak kha si. Cu teminnak a tuarnak cun Khrihfabu hi a derh i a sakmi a si. Hallelujah. Hallelujah. An tlaih i an hrem an bengh. Prophet ka si nai ti lo mei an ti an mit an huh i an bengh i kan in bengh lai i an bengtu kan chim an ti an lak i te an bengh i fau nih dah an bengh kan chim tuah prophet ka si nai ti lo mei an ti cawcawng bak ka an sak cil an chak bia ṭhalo ah phunphun in an tuah bia an volh an pak a thil an phoih siangpahrang na si lo mei tiah thil sen an hruk an lih cang siangpahrang cu ṭhengṭhun ai ṭhut awk an sin ti hluang kung an putter i a vun lak an chuh i kiak dihlak in an tuk aw siangpahrang cu luchin ai chin awk chin ti hling an tan ta an lu ah an sat siangpahrang ka si nei ti lo mei an ti a thil vialte an phoih i taklawng in cross cung an thlai cu taklawng cross cung an thlai zong ah cun a tang ummi pawl nih khan aw zia Messiah ka si nei ti lo maw na thil vialte kha phong dih law rung ṭum law kan in zum lai cu tiah nehsawhnak le serhsatnak vialte kha mi hme he mi ngan he an vorh i bia zeizong vialte kha a cungah an thuk dih. Pathian minung hna kha a thlan le a thisen le a nunnak a pekmi kha Khrihfabu a sakmi a si. Hallelujah. Khrihfabu a sak le a derh tikah hin fawi tein a derhmi si a kaan a derhmi si lo a thluak in a derhmi si lo a nunnak bak i a derhmi Khrihfabu kan si hi hmailei ah nan rat phial hrim lai lo. I will build my church tiah ti tikah hin Khrihfabu a derh a thawk tikah hin a nunnak bakin a thlan bakin a derhmi a si ti hi tuzan ah hin Khrihfabu a satu le a thawktu cu amah Jesuh a si. A thih lai ah chimmi cu temple kha zoh i kum sawm le ring lo an sakmi kha kum 50 dengmang an sakmi temple kha zoh i mah temple hi hrawk dih u law nithum ah ka sak lai ee ti. Hi temple vialte hrawk dih cikcek law nithum ah ka sak lai ti a sakmi kha nangmah le keimah Khrihfabu hi kan si. Hallelujah. Hallelujah. A hlan ah cun temple chungah khan Pathian an rak bia i raithawinak an rak tuah Pathian kha temple chungah hmunhma a rak la nain kha temple chung khan minung chungah ṭhial a duh caah temple hrawh ai can ah khan Jesuh kha cross ah khenh chih a si i cu Jesuh Khrih a thih le a thawhṭhannak cun nihin i thlarau temple ah a cangmi Khrihfabu nangmah le keimah hi derh le sak kan hmu si ti hi the builder of the church cu Jesuh Khrih a si founder of the church cu Jesuh Khrih a si ma cucu maw kan founder cu ma cucu si tiah na ti a si lo se ka theih cang nang cu Jesuh nih a derhmi Khrihfabu a si lo minung nih a derhmi Khrihfabu chungah member ummi na rak si zong si men lai cu cucaah cun zeitik hmanh ah minung nih hin Khrihfabu hi kan sa in kan thok in kan derh lo Khrihfabu a sa a derhtu cu a si amah Khrih a si ti hi zeitik hmanh ah nan nun philh lai lo zeitindah founder nei ti hnga Laimi nih nan lun ṭhit ning ah ka duh ngaimi cu US Laimi Laimi ṭheuṭheu hi a caan ahcun kan nih chuak ti cu a ṭha lo ee kan nih chuak ka ti si ahcun khi ai nganter tuk nan ka ti lai kan nih chuak ti cu ka chim lai lo biadawh deuh khin ka chim lai a ka ciah ti ah ta a ding deuh maw nan bia a ka ciah ti a ding deuh maw ai tei dor deuh maw si lo si le cu zong cu nan rem lo sual ah ka theihthiam lomi um tin dah ai dawh deuh ma ka theihthiam lomi pakhat ka chim na si lo si le run hman ti lo awk i ruahnak cheuh kan duhmi cu mi khua tla tu kan ning nan zah ning cu Indianapolis a tla tu cu amah a si. Oh, Laimi umnak, Laimi tam cemnak khua si caah ka vun langhter bia mu. An khawn si le kan nawl fawn lo. Indianapolis a tlatu cu keimah ka si. Oh, Makhi Indianapolis hi nangmah nih thingkung na rak hau i lam na cawh i na sak dihmi si ti. Oh, si. Laitlang khuatlak kong kha na hngal lo ti. Laitlang khuatlak kong kha na hngal ko lo mei? Ziah Laitlang khuatlak kong na hngal ko ah mi ram i mi khua dawhdawh na um ah hin zeitindah khua cu na tlak nolh ṭhan ee? Ha? Cucaah cun cuka khua DC a tlatu, Dallas a tlatu, Indianapolis a tla tu aw Laimi nih Mirang ram nan rak ser ko hi te. Nan nih cu nan chim hlan ah ma cu nan thei nan van cha taktak nan chim sual a si si le i philh taktak. A poi taktak si. Ral lei a tla tu ti na mo run cei sual ci ce lai si. Nan ceih lawng si lai bia na din lo hmanh ah ma kha bia ka din lio si tiah na ti lai. Si thi ka tuah le Lai khal bak kan ra i kan tuhmui le kan paiper kan ra chia i Indianapolis na tlak khawh ee. Ha? Zeitin seila tha ai chiami a rami nih Dallas cu na tlak khawh ee. Zeitin DC cu na tlak khawh. Kan mio si maka kha. Maka kha Lai kan mio te si ca dawkaw Khrihfabu zong hi ka deuh tiah nan tinak si cu ai lo cu. Theithiam ma? Jesuh nih a nunnak dihlak a thisen in a cawkmi kha zeitindah keimah nih ka der te na ti Indianapolis keimah nih ka der ti ai tluk bak te si. Ah, a rak si lo taktak khi si. Cucaah cun Pathian minung hna Khrihfabu hi ahohmanh nih kan der lo. Ho nih dah dermi si tiah cun amah Jesuh nih a dermi Khrihfabu a si hi run philh hlah law nai lawm zungzal ko lai ti hi a pakhatnak ah the founder of the church cu amah Khrih a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si.